Кӑҫал сахал тупӑшлӑ ачаллӑ ҫемьесене пулӑшма 5 миллиард тенкӗ хушма укҫа уйӑрӗҫ. Раҫҫей Президенчӗ хӑйӗн ҫырӑвӗнче ҫӗнӗ пулӑшу мелӗсене палӑртнӑ май республикӑра пулӑшӑва кам тивӗҫнине палӑртнӑ. Кун пирки паян республика Пуҫлӑхӗ министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Ҫемьере тупӑш кашни ҫын пуҫне пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен сахалрах пулсан пособи виҫи 4800 тенкӗ пулӗ. Ҫитес ҫултан вара вӑл икӗ хут ӳсӗ. Республикӑри нумай ачаллӑ кашни иккӗмӗш ҫемье ҫак пулӑшӑва тивӗҫӗ. 3 ҫула ҫитмен ачаллӑ ҫемьесем хушшинче 82 проценчӗ патшалӑхран пулӑшу илсе тӑрӗ. Анне капиталне те улшӑнусем кӗртнӗ. Халӗ ӑна пӗрремӗш ача ҫуралсанах парӗҫ. Хальлӗхе шутланӑ тӑрӑх республикӑра кӑҫал 3500 ҫемье сертификат илме пултарӗ. Ачасене шкулсенче вӗри апатпа тивӗҫтерме, класс ертӳҫисене хушса тӳлеме те нимӗнле чӑрмав та пулмалла мар. Ку ҫӗнӗлӗхсем авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗрӗҫ. Ларура хускатнӑ тепӗр ыйту – республика аталанӑвӗн иртнӗ ҫулхи кӑтартӑвӗсем. Промышленность производстви 5% ӳснӗ. Ял хуҫалӑх продукцине туса илесси малтан палӑртнинчен те пысӑкрах – 4%. Тыр-пул тата ҫӗрулми 14% ытларах пуҫтарса илнӗ. Какай виҫӗм ҫулхи шайра – 124 000 тонна. Сӗт 415 000 тонна, ӳсӗм 9%. Ҫӑмарта 276 000 штук, 6% ытларах. Инфляци 2%-па танлашнӑ. Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран пӗчӗкрех ку. Пӗлтӗр 656 000 тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Строительство организацийӗсем ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫланӑ пулин те кӑтартусене чакарман. Чӑн та, юлашки вӑхӑтра ипотека илекенсен йышӗ чакнӑ. Михаил Игнатьев Шупашкартан Ҫӗнӗ Шупашкара миҫе троллейбус ҫӳренипе те кӑсӑкланчӗ. Хальлӗхе виҫҫӗмӗн. Тӑваттӑмӗшӗн ҫитменлӗхсем пур. Троллейбуса кӑларнӑ завод ӗҫченӗсем вӗсене пӗтерес тӗллевпе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти кинотеатр пулнӑ ҫурта ӗҫе кӗртес енӗпе те тӑрӑшаҫҫӗ. Ӑна республика харпӑрлӑхне куҫарнӑ. Ҫитес вӑхӑтра реконструкци проектне хатӗрлӗҫ. Авӑн уйӑхӗччен кунта кинотеатр уҫас шутлӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Игорь Зверев.